Takawa Maekawa, ko Takawanui, ko Takawaroa, ka haruru ki hea i tuku mai pāpāho ki te āniwaniwa. Ko ia Rūtua ki te Toinuku, ko ia Rūtua ki te Toirangi Hāmoa, ka arama taku rama, ko Tarama nā wai, ko Tarama nā Tū. Ka ruru ki hea, ka ruru ki Waiariki, Waiaraka, Kapetī, Kapetā, Kapemāuki ki te marangai o Tū. Taku mana Māori. He mana Māori motuhake, i heke iho mai rā i a Tai Tauatai, Motatau mai Tawhiti, Te Aripo Te Autaha, Hinehāwhenua nāna ko Hinekaewa, ko Muturangi, ko Tāne-pawhero ka moe i a Tuariki heke mai rā i Tamatekapua, nāna ko Wahiaua ka puta mai rā ko Turia, ka moe a Rongomaihuatahi heke iho mai i a Porawariki, ka puta ko Te Kuti, ka puta ko Te Wera, ka puta ko Te Haua, ko Apanui. Ko te heihei. Hei aha te hei, te kaiwhakaohorere i te atapō. Tē kata te puku ki te awhiawhi a te hia, nekeneke hia, hei! Nekeneke hia, hei! Tēnā tukua au, hei! E ko te kautoki. Kāore i ahau. E ko te kautoki. Kāore i ahau. Engari te ketuketu. Tēnei, tēnei. Engari te ketuketu. Tēnei, tēnei. Hei aha te ketuketu. Hei whakapiri ki te taha o te rīwai parai, te pūehu mai muri ka kino te haere. Ka kino te haere. Ka kino te haere. Nekeneke hi. Nekeneke hi e hi, tēnā tuku ai, hei! Kia ora koutou. Well, I think he talked about.